Kamusta ka mo mga aki? Handa na ba kamo sa bagot ang aadalan niyan? Kung handa na kamo, madya tamapuon na kita. Pero bago yan, batiyo na mo nanindo ang sa indong maestra in Happy Teacher's Day. Sabayan niyo ako. Happy Teacher's Day! Ini ang letrang P. Ang tanog ka ini, P. Ang tanog ka ini, P. Ulitin mo daw. Matibay. Ini ang letrang P na may tanog na P. Kantahon ta daw ang letrang P. Ini ang letrang P, letrang P, letrang P. Ini ang letrang P, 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 P. Sabayan nindo ako. Ini ang letrang P, letrang P, letrang P. Ini ang letrang P, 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 P. Ano-ano kaya ang mga bagay na nagpupuon sa letrang P? Aramon ta. Ano ang apod digdi? Tama. Ang apod digdi, pakpak. Ini man, payong. Ano daw kaya ang apod digdi? Tama. Ang apod digdi, palda. Ulitin mo daw. Matibay. Tapos ini, pana. Tama. Ano man daw kaya ang apod kaini? May tanog ining, kwak, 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 kwak. Tama. Ang apod kaini, pato. Ulitin mo daw. Matibay. Ini man, piso. Tapos ini, pechay. Ini man, pinya. Tapos ini, pala. Ulitin mo daw. Matibay. Uya ang mga bagay na nagpupuon sa letrang P. Pangaranan mo daw ulit ini. Igwa kitang. Pato. Piso. Pechay. Pinya. Pala. Pakpak. Payong. Palda. Sakapana. Ulitin mo daw. Matibay. Ngunya naman, adalan ta kung paano sinusurat ang letrang P. Arog ka ni sinusurat ang dakulang letrang P. Arog man ka ni sinusurat ang sadit na letrang P. Arugon mo daw, isurat sa duros ang letrang P. Sana nadagdaganan sa indong kaaraman. Salamat sa pagdalan, asin pagdangog. Paaram!